Sahlupheke ezweni lokhokho bethu. Uzungibuze khonokho vele ucabange namhlanje. Mama phela mina ngeke ngikwanise ukuhlala engafundi. Khathi konke engikwenzela khona uyakusola. Ubona ngathi kuyangichaza mina ukuhlala kwakho. Hayi. Ngiyazama ngiyi-single parent la uyabona. Kodwa abantwana phela bala abazali babo ukuthi bayafunda. Mina ke indaba nhle. Ngingakutshela ngendaba ezayenziwa nguyihlo ubona ngathi zingakuchaza wena. Uyinkazana umele uzwisise. Ngiyakuyenzela konke yini ongelakho wena. Mama mina ngifuna ukufunda. Khathi ini? Khathi unjani umntwana lo? Ufuna ukungivuselela amanxeba nje. Kanti ubona ngathi kuyangichaza ukuhlala kwakho phansi. Hayi. Kanti manje ke isikolo nje yiso singaze sikucabangise uyihlo nje kodwa konke lokho engikuyenzayo kunye akuboni. Akungitshele phela wena. Mama mina ngifuna ukuya esikolo. Ukuhlala phansi asengidiniwe mina. Hawu, Sengidiniwe. hawu. Like lingizwise umntwana lo. Usudinwa udinwa yikuyini lami ngizama ngisaqogelela izinto zokuthi uhambe esikolo. Lapho ufuna isikolo mbe ufuna uyihlo ufunani okuyikho okubili khonapha yikuyipho okufunayo. Konke. Konke Mm. uyakwazi ukuthi uyihlo ukuze siyehlukane laye kwakutheni. Hayi. Kanti manje wena uzangitshela kahle indaba yakho ukuthi lapha kahle kahle kusaseyisikolo sodwa kumbe sokukhona okunye. Isikolo mama. Ah? Yazi umntwana lo. Mama, Kuyini umsindo bakithi? yani ke lizivise. Sokutheni futhi ekuseni lo? Ukuthi sikhashwe ekuseni lokhu ukuthi uthi Sokwenze njani? ungivuse ekuseni sikhabuye. Hawu. Uzokhuluma indaba yakho. Sokwenze njani futhi bakithi? Eyi mina bakithi. Kakhuluma indaba yakhe lizwe mama. Sokutheni ntwana? Gogo. Eh. Mina ngifuna umama ehambe ehlala lo baba lapha. Mina ngikwazi themba lo. Liyamuzwa. Liyamuzwa mama. Liyamuzwa. Lakini Ulokhu engitshela ngoyise ngoyise. Ngiyamtshela ukuthi khona khona indaba zikababa uzazimela kodwa mama. Uhlale ngibuza suku zonke Uzazimela lami, kodwa, ungibuza mama. suku zonke. Uyakwazi nje ukuthi ukuze ngiyehlukane lo yiso kwawuhambe njalo yihlo. Hayi. Yini? Eyi bakithi. Usolani Mayenzeni? yini engamyenzeli khona kodwa mama yikuyini Hayi kodwa? ngcono simhambise. Ah mama. Kungcono ngimhambise ake kuyise. Uza kukwanisa khona ngapho kuyihlo. Uza kukwanisa. Eh. Wo. Yikho nje ngibuza khona ukuthi kambe kusaseyindaba kayise kumbe sekukhona okunye. Hayi. Sizamthwala ke ahambe. Aye bona uyise. Kambe khona ngapho. sezengaka mama shwa sizigcinile kahle kathi yini inkinga Phela yakhe? abantwana banjalo, banjalo. Bayengana phela ubabona benje abantwana. Bayengana okubuhlungu. Hayi. Khona Usefuna ngale ukuvuselela esikolweni zabo, khona amanxeba ngale nje babe khonapho. bekhuluma betshelana mina ubabami mina umamami. Yikho sokumyenza abuye khonapha ecomplain. Kambe sikha. Hayi uzabuyela kuyise. Ngizamhambisa mina. Ngcono Ngcono ahambe. lina kube yini elimhambisayo mama Yeah. ngoba hayi ngivele mina ngifuna ukuligcoba khona nje. Hayi ngizahamba laye mina. Ngizahamba Angifuni laye. vele ngoba kuyangivuselela amanxeba mama engingeke ngikwanise lokuthi ngiwamele futhi. So ufuna ngikuhambise? Hayi into ezizweni. Uzahamba. Ngizamhambisa. Phela Uzahamba. kulahlupho lokho. Oza kufica khona ngale Indaba zakhe. ngokwakho. Hanti Ngiyabe hanti ngingasangeni wena ndawo. ngofunayo. Mina ngiyabe ngingasangeni indawo. Ngiyabe Usukhulile. ngingasangeni indawo. Angifuni ukukuzwa futhi uhambe khona. Mina ngifuna ukubuyela wena ngohambayo. Ya. Hanti wena ngofuna ihle. Wena Uzahamba. ngozahamba. Hayi uzahamba. Eh. Ma. Khathi ungapha. Eh, Kuhle pho. Wabamba isihlathi kutheni? Lokudla ngala akudliwanga kulokho kuvaliwe. Kathi uhamba njani ngawo? Ngisuthi. Usuthi? Usuthini? Mama, like lizwise umntwana lo. Usuthini kanti wena? Indaba kayihlo leyo. Sokwenze njani? Uthi usuthi ukudla Usuthini? kulokho kuvaliwe. Yikuyini okusuthi? Like Yikuyini livuseke. okuqakatheke ngoyihlo umangalisa ngapho uyihlo lokho? Andidlanga sisenti kayihlo kalobo la ngokhuphuka ngaziwe kuphela. Khathi sikhawu njani? Uhamba kubaba kubaba ubaba lokhu uncede ngani? Ungaze usibambele isihlathi ekuseni lokhu khathi kuhamba njani ngawo? Lokudla usadli khathi kuhamba Kungcono njani? uyadla lapha kula khona ngabe usafika udubeka mfana mnca ungakwazi. Engathi sisehlule ukukhupha amaloko Utshilo. lami uyekukhalela ukuya khona ngapho. Kahle. Uzipanithi uzipanitshelani? Uright wena mntwana. Uright sibili. Kumbe kukhona okulesokuphuma ekhanda lapho ongayisikho. Hayi mama, into ekhona thathani. Ahambe ayobona udubo olukhona ngale. Ah. Ngibona zaba lengqondo, anje ufuna uyise. Kahambe. Nimhambiseni mama. Uzakukhumbula la. Ah ah. Wena nje uthi ufuna uyise, uyihlo. Yikho okufunayo? Ehhe. Hambani nimhambiseni ke mama laye, nimtshiyeni khona le. Afika kubone. Eh, Anti usekhulile. Umntwana lowu. Usekwazi ukuyehlukanisa kathesi. Usekwazi ukuthi yena uyise wakhe useqakathekile. Lapha into esimyenzela zona akumthabisi. Antsho ubuye ezohlala ngemva kwezindlu ebamba izikhathi ecabangana loyise. Usuzungaka. Uyihlo uke wambona twayi twayi khonapha. Uke wambona ebuya khonapha etshintsha izinyawo ezingamabada. Uke wambona? Kasangafike la. Usuzungaka. Uyahambisa. Sukuma ke khonapha. Sukuma, sukuma. Sukuma phela ulungu uhambe. Khathi inkinga yakho singa. Sukuma ke uthatha okuyingitshaqana yakho. Uzakhomba. Ngiyakubisela uyahamba. Uyahamba. Yekela ngilungise into zami. Ngoba yikho okufunayo. Simiso! Simiso phuma lapha endlini mani. Cha, kusemzini wami phela lapha ngisoze ngibuswe nguwe mina. Ngibuse ngani? Ah, ngibuse ngani? Usuthatha into zami wena ngaphandle kwemvumo yami. Ngithetheni yakho? Isafa yami. Isafa yakho mina. Isafa unoze uyangitshela khonapha ukuthi uchetha isafa yami ungangitshelanga. Ngingathatha isafa yakho. Angithi kumele ubuye uzocela kimi kuqala. Ngingathatha isafa yakho mina. Simiso, lo umuzi wami. Lo lami izolo la lami lokhu ngami. Simiso, lapha sisoze sitshaya umthetho singabafazi ababili angithi. Ngikutshayele kumele uphume la. Ngiphume nsiya. Kumele uphume la. Ngiphume nsiya. Usiyakwenda. Lapha kukobhuti wami. Oh, kukobhuti wami. Kabhuti wami. Oh, umuzi kabhuti wami uzwa. Vele ngeke uzundlukaniswe lo bhuti wami never. Manje lizayehlukana lo bhuti wami. Angisuki. Wena ule boyfriend. Wena hamba. Angithi ubonakele wena usidla ama biscuits unathana lama pets wathi. Ule boyfriend hamba uyokwenda. Angithi lami ngabuya ngazokwenda kubhuti wakho. Lawe hamba okwenda. Angiyindawo. Awuyindawo. Alright. Wena uzahamba nomntwana wakho lokutshela amanga lo. Mina ke ngizaphuma lawe uzasala ke lo bhuti wakho khona la. Siyasala. Siyasala akumangalisi. Hayi ngiyahamba lo mntanami lizasala ke lo babili ngoba ngeke ngibuswe nguwe mina. Angingeke ngibuswe nguwe. Lapha khona ngindawo. Lapha khona. Lokho ngikuse sizakubona ke khona lokho. Lapha kusemzini kabhuti wami la. So yikho kuthembile khona ukuthi umuzi kabhuti wakho. Kuthembile. Ona ngeke ungihlukanise lo bhuti wami namuhla. Angeke. Ngeke ngikwahlukanise lo bhuti wakho. Kuyini kade libangani? Udade wenu yena lo kangihloniphi. Kathi Uthi ayimhloniphi ngani? Uyabesebenzisa into zami ngaphandle kwemvumo yami. Endleleni yokuthi kumele acele. Angithi mina yimi umama lapha ekhaya. Ulalela uNozi, uNozi ubuye wamtshela wathi mina ngithethe isafa yakhe, ngingathatha isafa mina. Uyithethe, uthethe isafa nini isafa yakho? Ngithethe nini isafa yakho? Kodwa la ngiyacela ukuthi uzama ufuna izizocela phela kuntu. Kanamanga, uthethe. Ulamanga wena ungabuyi Ngoba nangu uyakhuluma. Kazange ngiyacela ukuthi izinto ngazibona ngiyacela ukuthi amazwi anjalo asomazwi right. Yanto yabona ukuthi songathi kuthiwa leli. Khathesi omakhelwane sebebukele khathesi. Ngoba bengaqalisanga namuhla ungibhobhodela futhi. Uqala izolo entshela ukuthi ye hambe yenda hambe yenda. Manje yabona nanozi ezinye izinto nxa ule problem cela ukuthi ezinye izinto ungitshele ngikhulume. Kahamba ayekwenda sanozi. Kahamba ayekwenda dadewenu. Khathesi khangelani amabhokisi khangelani khathesi abantu. So lapha right so kumele kubusa abafazi ababili egumeni elilodwa. Alright ke mina ngizahamba kusale lo dadewenu. Angizange ngikusale ngiyacela mntanami Nozi. Ngiyacela. Ngizayilungisa indaba le. Ngiyayilungisa indaba le. Ngiyekelanini ngizihambele. Ngiyekhululeka ngitshaywa ngumoya. Ucele kuye njengobhuti wakho ngiyacela. Ungayenzi ukuthi ungathiwa uyamkhawula. Khathesi nxa ehamba umuzi uyadilika. Asambe mntanami, asambe. Hayi ngiyacela mntanami Nozi. Ngiyacela ukuthi ungabe usithatha into zabantu abadala uzikhuluma. Uyabona umntwana olamanga. Khuluma ngumntanami. Sanibonani. Yebo ma. Ninjani? Sikhona ninjani? Hayi siyaphila. Singangena? Hayi ngena nini? Kancane. Ngafike khonapha ke. Kadini mama. Yimi baba. Ah. Selingibhadela usisinyana. Eh. Yes sisi. Sikhulile? Ah. Uhamba logogo. Bakithi. Ah kuhle. Linjani kodwa mama? Hayi sikhona baba linjani? Ye, awusenzizwe namfana thiwa khona kulabantu bemzini. Ye. Eh, banjani abanye? Hayi baphilile baba. Eh, uyapasa? Kuba safunda? Angifuni. Alright, ngazizwe laphana eh. Kanti uzakuya esikole uyahamba ngani imali ingekho baba? Izimo zangikhona. Eh. Akunzima. Ye, andibe selikhulumisene lo inkosikazi engihlala naye. Yebo. Ye. Hayi angimazi baba usibingelele nje phela. Ngacabanga ukuthi enxe ngusisi wakho napha nje ekhaya. Ye, wasengitshela wathi kulabantu bemzini ngathi hayi. Ye. Ye. Hayi, yimi baba. Hayi kakhulu. Eh. Njengoba umbona ngibuya so. Eh. Eh, kusho ukuthi umumo uyabe ungasavumi kimi. Alright. Ye. Umntwana sehlupha. Uthi usefuna uyise. Yikho ngibuye la. Ngizoletha yena. Oh. Yeah. Kumbe ngihlale ngihle ngibiza unkosikazi si. Wande liyakwazi ukuthi okunye kumele ukuthi ukhulume la unkosikazi wakho ekhona. Kodwa akakwazi ukuthi vele lo mntwana. Hayi, Unkosikazi wakho? Ngamtshela mama, uyakwazi. Uyakwazi phela. Yeah. Ya, kufuze umtshele ehlale ekwazi ukuthi umntwana loba sikhathi bani uyabuya. Kathi Ngoba Nozi, belanda uyise. kathi ubingelela abantu bemzini. Eh, Sanibona. Yebo Dana. Sanibona. Ngisisi wakho lo. Eh. Uyezwa? Eh. Biza umama wakho. Tshela ukuthi asondele ngapha. Mama. Nanozi. Sengilo mntwana omkhulu ongaka futhi. Yeah. Siyabonga. Kakhulu. Ah, nkosikazi. Baba. Lo ngumama, umamazala. Njengoba ngangikuchasisela laphana ukuthi umama engangihlala laye lapha engangimthethe. Ngumama omzalayo umamazala. Lo ngumntanami uSikha. Njengoba ngangisitsho khona phana ukuthi ngumntwana wenkazana. Oh. Yeah. Okay, hayi kulungile. So umama kade bebehlala lobunzima ngale. Umntwana lokhu esithi kuthiwa ufisa ukuthi la abuye lapha ekhaya. Ukuthi lapha ekhaya vele abantwana bami ngesintu sakithi ngikhula lokhulu. Abami abahlala egangeni. Vele umntwana wakhona uyabe ezahamba ahlupha abantu. So umama bamlethile lapha ekhaya. Ngithe ngikwazise nkosikazi ungaphonga ubona into sesisenzakala. Ah, ngingaboni into sesisenzakala yini khona kuvele sokwenzakile. Anti belivele likuplanile ukuthi abuye lingantshelanga. Hayi yikho phela ngikubiza nkosikazi ukuthi ngikwazise la umama ekhona ukuthi into yakhona ingabi into engathiwa uyajula. Ye nguye umama engihlala laye. Yebo. Ye. Thina mina ngifuna ukwenza imisebenzi yami mina. Ye. Akula boundary ukuthi kuthiwa ungabuyi kumbe ubuye. Iqiniso. Ye, umuzi kayise lo nini. Ye. Kimi ngale kuyafana nokuthi ucelisile. Isiphepheli nxa ikimi ngale. Ye, ulokuzeni unini umama wakho ungaphi? Ukhona ngikhaya. Alright. Ye, ukhona ngikhaya. Ngoba vele bengasavumi. Yikho ngithe ngcono ngumpisi seyehlula lo nina ngoba sefuna uyise. Ye, hayi ngizakulungisa mama umntwana ngowami. Hayi ngowakho umntwana bona. Ye, ngizazama ukuthi lami ngilungise umntwana ami abe safe. Hayi. Lami ngike ngikhalila ngoba anti liyabona ukuthi lakhona nxa ungasabikelanga umuntu ohlala laye kuba luhlupho mama akula nto engayenza. Kade uhlala la uqakathekile ukudlula owakho umntwana. Hayi ngitsho ukumbikela ukuthi nje umtshele ukuthi kunje kunje. Yikho wambikela uyakwazi lo mntwana. Yeah. Uyakwazi lo Hayi, mntwana. ngithi isimo Loba sikhathi bani umntwana uyafika ngoba ulanda uyise uvele uyazi. Umuzi lo wawuthola umile phela. Yeah, Angithi wawuthola umile. yeah, liqiniso. Wangasoze ume wena uwedwa. Wangasoze uwuthole. Liqiniso. Ye. So sokufuze umuzi lo ebekwazi ukuthi ubaba lo ngithetheyo la wayelomfazi wakhe Hayi labantwana. ngamchasisela. Kumbe abantwana bangu-10 kumbe bangu-15 uyaziwa nguwe. Lokho ngamtshela Kufuze umtshele. mama avela kula nto angayaziyo mama phambi Kanti manje ukutshinga ukuthini? Ukuthi ye anti vele belikulungisile. Sikulungise ngingaphi ngikubone ngaphi mina? Uyabe phonga ukukhuluma la mama njengomuntu ohlulekile. Ah, eh. Yeyi. Ya babeqinise badala ukuthi umduli lo uvalo okukhulu. Ya bathi uzalutheza olulenkulu. Umuzi lo ngikanyoko lo indlu. Kufuze wena ulalela utshoyo kodwa vele ungamkhanyeli. Angaze achinge njani ungamphenduli umuntu omdala. Umuntu omdala akaphendulwa. Okwakho yikukhanyela kuphela. Wena ubekwazi ukuthi wena ulwela ukuthi umama wakho abuye la lawe lihlale lonke. Hayi ukuthi uhlale lo muntu ongamaziyo. Lo moya omubi lo even umkhanyelo Mina wakho. ngiyamthanda ubaba nje. Ngayenza yonke into. Yeah, good. Yikho okufunakalayo. Yikho okufunakalayo mntanami mzukulu wami yikho okufunakalayo ukuthi uhloniphe uyihlo lonyoko. Anti uyazwe vele le Bible yatsho. Ehe. Ithi hlonipha uyihlo lonyoko ukuze insuku zakho zande emhlabeni. So laye umhloniphe lo umama lo loyihlo. Kuzalunga unyoko uzabuya lo. Kanti usisinyana lo obungasabonisa lapha yini baba? Ah, kumbe umntana kamama yena lo. Ngoba lo yihlo kala mntwana. Abala. Usho ukuthi ungowakhe nalo. Akuboni ukuthi kukhanya kungani kuhlakaniphe kakhulu njengonina. Ngibonile. Haya. Hey. Umendo lo zasenzela okunye shuwa. Ngifuna ukuthi ungitshele kahle sibili Sanozi ukuthi kade kuhamba njani ngawo umama lo obuye wazolala la. Belivele likuplanile lokhu lingantshela. So right kade so isikhathi sokuthi silale sebelele ngasesizwa umsindo futhi into esiyikhulume ngakho explainele ukuthi umama lo anzange ngi-arrange lutho labo babuye beletha umntwana. Lilu kukhona elikurongileyo ngoba nanku baze babuye bazolala khona la. Ukulala anti utshonelwe lilanga sengahamba umuntu ebusuku esithi ulethe umntwana. Uyahamba ngumuzi wami phela lo. Anzange ngabe ngikhulumile phela ukuthi ngamtshela ukuthi mama hambani. Bekulula. Dlala ukuthi manje kade somethi nilale akumelanga nilale. Bengizabahambisa njani wena vele ngathi kade livele likuhlelile. Azange ngihlele bazibuyele abantu abanye kuthi bazibuyele. Abazibuyelanga. Asonto kumele sikhulume phambi komntwana. Umntwana ufuna ukulala nje khathi ngumsindo. Abantu balele khathi umntwana uyalela sikhathi. Siyayikhuluma phambi kwakho umntwana. Kuyini okufihlwayo phambi komntwana? Siyayikhuluma. Ngifuna ukuba kwazi vele ukuthi kuyini vele elikuhlanganisa. Akula nto ehlanganiswa umntwana ngowami balethe umntwana. So kumele ukuthi u-understand kuphela. Kuthiwa umntwana uyabahlupha ngezinto zakithi. Uyakwazi umuntu lo muntu le culture yakhe. Angikwazi into zamadlozi akithi ukuthi umntwana mhlupha njani. So umntwana nxa se lawe ezwisisa ukuthi umntwana sebuyile. Akumelanga ukuthi kade sumele ukuthi ube le anger utshengisele amakhala phambi komuntu. Okunye uyayekela umuntu ahambe sele sikhuluma njengomfazi lendoda. Hayi ukuthi umuntu khonapho khonapho. Hayi mina vela khonapho yikho engikufunayo. Yikho engikufunayo not ukuthi kuthiwa ngiyalinda ukuthi ngelinye ilanga kuzakhulunywa. Kabe kukhulunywana. So right ukulala usuku singahambe ebusuku. Kufuze bahambe ngumuzi wami phela lo asomuzi wakhe umama lo somuzi womntanakhe lo umuzi wami lo. Ngiyakwazi umuzi wakho nje nkosikazi wami but angisho ukuthi balethe umntwana. Engikucela ke nkosikazi ngisengicela umoya wesonto. Ngicela ukuthi umamukele umntanami. Umntanami kuthiwa kulento ezimhlupha ezamadlozi ezanizani anti okumlandela okumhluphayo. So ngicela ukuthi khona ukuzwisise. Asikuthi mina umntwana usebuya ukuthi uzoba yiproblem umntwana somele kuzoba njani. Umntwana ulohlupha lalo. So amadlozi la ahlezi emntaneni wakho yena lo. Umoya yakibo iyabe imhlupha phela. Inyanga ngafuni khathesi anti abantu siyamemeza bayabelele ngale. Sesizwa imisindo. Asela peace ekhaya. Even umntwana nje umntwana ufundani umntwana engaka nxa siyacabana phambi kwabantwana siyacabana phambi kwabantwana. Imfundiso bani umntwana ufundani? Mina kodwa vele angikuthandi khonokho okwenzileyo ngitsho sibili. Hayi angikuthandi. Avuke ehamba umama yena lo ekuseni. Angifunda kumbona khona la aphuma ahambe. Umama lo kade into uyahlala lapha ngoba ubuye nje uyahamba vele ekuseni. Njengoba usithi ngumamazala umamazala. Kathi abantu bengehlukana uyabulokhu usithi mamazala lokhu usithi mamazala. Ngesintu phela ngizele la umntana wakhe. Ukuzala la anti lehlukana lazala lehlukana. So lapha okukhala isicathu esikhala ngesami la. Isicathu lesikhalayo ngesami. Ngiyakwazi ngizange ngikuyeyize. Uzabe usithi mamazala lungahamba khona ngale. Yikho ngikubizile phela ngakutshela ngathi umama lo uthi kunje kunje. Anti ngikubizile ngathi. Hayi vele angikuthandi khona lokho angikufuni sibili. Angikufuni sibili. Uyahamba umama ungase uyahamba. Kufuze lingihloniphe emzini wami. Angikufuni khonokho. Kanti nguthelele ngaphi? Kanti nguthelele ngaphi? Sokutsho ukuthi phela laye unjobani umntwana sebuyile. Kutsho ukuthi laye umama womntwana uyeza phela. Ebuye siya ngaphi? Esiza kuwe. Hayi, umntwana uthe ufuna ubabakhe. Laye umama uyeza. Ngahlukana laye. Kanti musumethu kwenza. Laye umama uyeza. Ah. Okukwenze wemukela umntwana ukuthi laye umama uyeza. But umntanami phela somntakani kalokuzeni asowakhona ngale. Umntanami. Manje kalugxobi la. Kabuyi lapha yena lowo mama. Ngiyakutshela sibili. Kanti uthe uyabuya yini? Ngike ngathi uyabuya yini? Kumbe ngcela kukhona lapho eliyabe lihlangana khona khona ngathi. Anzake ngihlangane ngicela ukulala. Ngiyacela ukulala. Nanosi ngicela usondele ngicela ukulala. Ngiyacela ngicela ukulala. Hayi uzohamba uyelala khona ngale labantu bakho. Ngicela ukulala phela nguthi ulala. Hamba uyelala khona ngale labantu bakho lapho ubuye lapho. Ah. Zuma sizinyane ethi selihamba. Iye sengihamba. Nilele njani kodwa? Hayi silele kuhle baba. Silele kuhle shame. Nano zimama. Baba. Ah sengihamba sure baba. Hayi lihambe kuhle. Eh kodwa ngizahamba sibili kodwa hayi ngicela. Hayi. Hayi uthi sebehamba omama. Oh sebehamba? Yeah. Hayi kulungile. Yeah. Hayi sengihamba mama. Hayi lihambe kahle. Yeah. Yeah. Bakithi bengicela mntanami njengoba ubona umumo wangikhona ungana ngiwubone kuhle. Bakithi ngicela ningigcinele umzukulu wami. Hayi mama umntwana. Ngicela kungabi lohlupho. Hayi ngeke kube lohlupho. Umntwana usezandleni ezi-right. Ye ngoba abantwana bakhathesi ungaba lohlupho uyabaleka angene igama. Ngiyakwazi mama but lami ngizameka sure umntanami. Angisoze ngenze imistake njalo ukuthi umntwana ahlupheke. Ya hayi vele ungangeke. Anjengoba khathesi siyakhuluma la inkosikazi wakho ungena igama. Hayi into ephambanisekile mama kumbe nxa ekugcineni ngizwe usuku sokuyibuyile. Ngizwe umsindo ngaphosa ngavuka ngathi siphume lo mzukulu wami sihambe. Hayi hayi. Vele izathola kungasela abantu bakho. Besekulungisa kuphela mama Gogane singazwanani. Ukuthi yethi mina ngabe kuthiwa ngiqale ngabika ukuthi lizabuya. Ase ngisho ukuthi into leyo azange siyinegotiate. Kanti besikutshelile ukuthi siyabuya. Yikho ngitsho ukuthi azange likhulume. Lakhona futhi umntwana uma ekhumbule mina mama ngisoze ngilimite umntwana ukuthi ubuya nini. Yikho nami ngithi asambe mntwana. Yeah. Yeah. So khona uhlala ngezindlela zokuthi lami bengizama ukuthi silungise khona. Yeyi, Hayi, laphana ngcono sikhulume ngesihamba, wathatha shem. Yeah. Bakithi lingigcinele kuthi umzukulu Hayi wami mama, ngiyacela. ngiyalithembisa mama. Yikho ngitshela khona. ukuthi Ngibona umama ungani umama lwana. Hayi, hayi ngiyalithembisa mama. Hayi. Ngeke nje senze njalo. Umntwana ngowami. Yes, cha. Ukuba bakho. Akula mistake. Ngoba kuthiwa Ah, hayi, hayi, wathi sekunothi. Sekuno wena sekuchayile. Yeah. Yeah. Right. Hawu, sikhathele. Ma? Khathi uhlezi khonapha. Ah, Suyadlala ngesikhathi sokuthi kumele uye kukha amanzi. udlala nomna wakhe lapha abazi Hayi, hayi, polisi. Sanozi. Akula manzi ekhaya khona la. Akula manzi. Akula Siyapheka manzi. ngani kanti ntambama? Akula manzi. Akula manzi. Kahamba ayokha amanzi. Lenkuni futhi kakula nkuni khona la. Ah, khonapho besebele sebethele umna wakhe. Ye, kumele bazwanane kodwa kumdlalo phela ngokanozi. Yena usengusisi osekhulile phela. Akukhulwa kubuyelwe emuva. Kufuze abone ukuthi imisebenzi yekhaya uyenza. Uyayenza yona. Ye, kumele asebenze umntwana. Ah, Akhule sazi imisebenzi. yeah. Eh. Ah, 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 ah. Yeah. Uyadlala sisi. Awukalami. Sengilambile. Usulambile? Eh. Ngisapheka phela mntana manje. Uyakudla khathesi anti? Eh. I-ice cream Yeah, awuyifuni? wadoja, wadoja. Ngiyayifuna. Uyayifuna i-ice cream? Eh. Hamba uthathe endlini. Mana aqede isigemu yakhe. Eh, hayi uzathatha ngaqedisa. Lapha sibhejile lapha kule stock suite phakathi. Libhejile. Yeah. Hey, alile mali shiwe kudlalile. Yeah. Kodwa sothini ngiqedisa ukupheka. All right, all right. Ngifuna ukubona ukuthi uyagcina ngani. Okunye mntanami anti kumele ukuthi wenze njani anti? Usisi wakho ungamuzwa sithi uye emfuleni ubuye enkunini. Hamba laye. Ukuthi la ukhule njani usazi umsebenzi. Anti? Eh. Ukwenzela ikusasa lakho la uhlakaniphe. Ngoba ikusasa laziwa mntanami uzwile? Eh. Ye, nawe funda imisebenzi usisi wakho ngambone senza lawe yenza. Anti? Eh. Hamba bethatha ukudla kwakho. Asumuzi wakhe khona umuzi wena awutshoni. Hayibo. Ngiyaphenduka ngithini anti lina labo labona ngasuka kabuhlungu kwamba lazibonela umfowenu engasabambeki esebhizi ngayo mina ngiyangena futhi Hayi, hayi. Lapho into ekhona ngcono sibone iplani. Sibone iplani sibile enkulu. Hayi, hayi sibone iplani enkulu ukuthi abuyele emzini wakhe. Hayi esigcinele umntana wakhe khona ngale. Hayi ukuthi umntwana ehlutshwe. Hayi bakithi, bakithi. Ishuwa. Hayi. So lani anti vele seliphila impilo yokuqhaqhazela. Yo, sungani wena ucelisile. Yeyi, sungowakho umuzi lezihlobo zakhe. Pho bayabuya izihlobo zakhona mama njengoba uyophethwe njengeqanda yonke into engathi lokhu mama lokhu lwana okabhudi vele yeni Kakhanyela umzukulu wami kasadli lento ezimnandi. Ngoba uma fika izolo. Pho esikolo wahanjiswa. umfundo wakhe Hayi bo. Hayi. Usho ukuthi umntwana akafundi? Hayi a a. uhleli umntwana athi Lesathu sikhawuhlezi nje. uhleli akafundi umfundo wakhe Mama nto yakubona. Hayi. umntwana ugezisa ilanga liphuma lize liyetshone yeyi Hayi, into ekhona asiboneni iplani ephilayo. Siyefika khona ngale. Sibone iplani sibili siyofika khona ngale. Ah vele. Kayifunde Ngoba khona khona ngale. Isisusa ngesokuthi efundiswa nguyise. Ye. Manje nxa sehlezi pho usehlaleleni khona. uphenduke emzini wakho nombulizohlala lomkakho lomntanakho Hayi bakithi. Pho ngingasawuhlala umuzi wakhona anti. Anti ke sokuphoswa. hlala uya kumele ehambe lwana umama noma kunjani Hayi vele nxa ilomoya omubi kumele kahambe. ahambe sibili Kahambe. Lami lokho ngiyakusekela kahambe. Kahamba siyandaba ukuthi babonana ngaphi lapha babonana khona. Kahamba abuyele kibo. Enxa ikhona bayihlala khona bamxotsha. Bamxotshela usathane nalowalayo. Akubuye lapha ngikhathele njengebizo lakho lelo abakunika lona. Kumbe babeswela amabizo. Yini unyoko wayeswela ibizo zakuthi sikhathele. Ah, ngiyapheka lapha. Wena wenzani? Lokhu busy khona ngale ngemva kwendlu wenzani? So le boyfriend wena. So wenzani? Gezisa imgani lapha phakisa. Funa ukuphakulula mina. Ah, umntanami selambile. Sengingumaid wakho mina sofuna ukuthi ngikwenzele konke. Akumphangisele phangisa phangisa phangisa. Ungenza ngani ulunwabu la? Ha, kanti indaba sulambile mntanami. Mana lo abuyele emgani umphakulule. Sokuvutha mntanami, hayi sokuvutha. Akuphangisele emgani wena, mntanami selambile. Hawu. Wena sikhathele. Sikhathele. Hey, he, kumbe lona libizo bani lona leli? Sikhathele. Hayi ah, kumbe unyoko wayeswela amabizo yini? Akulethi mgani wena. Mama mina sengilambile. Mana sisi ngisapheka, ngisapheka. Ngisapheka ntwana. Ngiyadla khathesi mntanami asho. Kuyavuthwa khathesi. Kanti phela thina bala siyesihogweni kanti lahlukana njani lo mama? Angizwa. Lahlukana njani lo mama? Mntanami umbuzo bani sokuthini? Ngahluka njani lo mamakho? Khathi bathini kogogo wakho nxa bekhuluma wena? Ah, bazake bengitshele lutho. Mntanami asosihogo lami kwaba lama mistake lami ngangafisi ukuthi ngihlukane lo mamakho mntanami. Isifiso sami ngangifisa ukuthi ngihlale lo mamakho ngihlale labantu abami sibe ndawonye. But ngokwenzakala kwezinto uSathane wangenela ngahlukana lo mamakho. Yikuhlupheka but engikucela mntanami uyakhula uzakhula lawe ube yinkazana usebenze uyende kumbe uthole umuntu oright empilweni ungigcine lami njengoba bakho angithi okwenzakalayo kumbe umama wakho ukuphatha rough kumbe ukwenzelani yisikhathi yazi into engiyikhulumayo awusoze uhlale ungaka mntanami uyangizwa ukuthi ngithini ngazi umuntu akuthume njani okunye ngiyabe ngizama lami njengoba but angisoze ngibe lamandla mntanami ukuthi ngikuvikele sonke isikhathi uyangizwa ukuthi ngithini konke okwenzakala mntanami kwamukele kubuhlungu kimi njengobaba but akulanto engayenza loba uyakuhlukumeza ngiyabe ngikhangela anti uzakhula soze uhlale ungaka yazi into engiyikhulumayo uzakhula mntanami lawe ube ngumama lawe ekukhuleni kwakho uyabe ukwazi ukuthi umuntu ongumama umntwana uphathwa njani kahlukulwe nini angifisi mntanami ukuthi uhlupheke uyangizwa ubaba uyakuthanda angifisi ukuthi uphile impilo ebuhlungu uyangizwa kodwa uyabe ngikwazi ukuthi umama wakho uyisilwane anti ukuthi uyabona so yikho engikutsho khona ukuthi ungabi le ndaba nje hawu kanti ukhona Nozi? Alright Nozi, dala ufikile? Oh alright, yabo. So engikufisayo khona ukuthi mntanami into yonke engiyenzayo ingabi indaba zokuthi usuhlupheka uthi ubaba mukhona, ubaba ngakhona ukungivikela. Ngaze ngikwanisa ukuthi ngiyakuvikela. Ngiyabe ngisenza ezinye izinto ngisenzela ukuthi umntanami umntanami. Uyakhula uhlala ungaka la uyaba ngumama uye. Hawu, hawu, Sanozi. Kanti lokho engikuzwa ngomntwana. Okwani? Uthi khona ufice lapha likhuluma ukuthi lehlukana njani umntana wakho lo uSikha lehlukana njani lo mamakhe. Umntana uSikha lehlukana. USikha. Umama kaSikha lawe. Uthi ufice lina lixoxa ukuthi khona lehlukana njani. Ngixoxela bani bani otsho njalo nguNozi. Wena lo mntanakho. Nozi buya lapha mntana mamfuna uyazi umntwana ungamfundisi khona ngiyacela. Mntana ungabi lamanga. Kala manga umntwana. Ungithole ngikhuluma khona khona mina. Kala Hayi ngicela ungafundisi umntwana khona. Angimfundisi umntwana ukhuluma iqiniso. Ukuficile utshelile ukuthi xoxa lo mntanakho khona la. Wena Sikha yikho kulandileyo khona. Azange ngikhulume lo mntwana besikhuluma lo mntwana ngimakha ngithi lo ngumamakho. Ifuture yakho ikhona. Angizange ngikhulume indaba eziningi ukuthi uyazi ukuthi ngicela ukuthi nkosikazi ungangithathi ngaleyo ndlela. Angeke ibe le influence embi mina emntwaneni ngaleyo ndlela. Angeke ibe le ngqondo. Xa kuyikho kusukele kugogo wakho le. Wabuya lakho la. Sukuma sukuma hambe ikhamanzi phangisa. Yikho kulandileyo khona apha emzini wami. Ubona ngani umuzi kanyoko na lowo? Hamba ukha amanzi. Uvele emanzini ngale ngifuna ukubona inkuni sezikhona la. Hambe ethe izinkuni. Angizange ngikhulume khona. Ngicela ukuthi uyawona phela umntwana, ungavumeli umntwana ukuthi adige mina information ngubabakhe phela nxa nginjalo. So unguyise kodwa ke uzama ukuthi ubone ukuthi umntwana wakho lo uyasebenza la. Uyasebenza but bengikhuluma ngixoxa lo mntwana phela ngimakha ngisithi lo kumama wakho, hlonipha umama wakho. Umakhani. Wena nguwosu wakho umntwana oyinkazana. Nguwosu wakho umntwana oyinkazana. Umntwana oyinkazana ngikutshelile ungathi umntwana oyinkazana ngokamama. Owakho wena Ye, kumele but wakho ngizama umntwana ukuthi ongumfana. lizwanane phela ngoba liyabe lingabhondi Mina la kuhle, ngizama- siyazwanana, mina la siyazwanana siyi-two. Hayikhona wena ungena indawo. Mina yimi umama lapha ekhaya la. Yimi umama lapha ekhaya. So kangeke azwe ngawe. Kumele azwe ngami, wenze okwami, wenze ulalelo wami umthetho Ya, engimtshela but okunye benzama kwakho umntwana ukuthi angafili kungathi kuthiwa umbe uyazondwa, ngathi ngimtshela ukuthi kahle ungumamakho noma ekuthuma kakuhluphi. Uzondwa ngubani? Ngitsho Uzondwa ukuthi engafili njalo, ngiyamzama ukuthi ngitsho ngizama ukutsho njalo. Kumele alandele wami umthetho. Ngisapheka la. Uthatha utshela uNomi ukuthi ehambe ngiphi? Angitshelanga lutho, thina kade sidlala. Lidlala njalo likhuluma khonokho. Angitshelanga lutho, mina kade sidlalela. Ukutshela umama wakho khonokho okhulumayo yani? Hayi. Ukuthatha ngakho okukhulumayo. Umntwana ongaka okhuluma amabala nje. Umama wakho ufundisa khonokho. Kathi uhamba njani Simiso? Uhamba njani? Uhamba njani ngomntanami umamakho ukuthi Buza yena bakhona? umntwana wakho ukuthi utheni. Ngimbuzani mina ngisho ngizwe wena okhulumayo. Umbuze ukuthi ukhulumeni kuNomi. Utheni Nozi? Angitshelanga lutho, kade sidlala thina. Belidlala njani sisi? Kade sidlalela la. So manje kuba Udlala njengoba ukutshela umuzwa ukuthi ukuthi ahambe bebedlala. ngibo. Ahambe Utshela ukuthi ngibo. ahambe ngibo wena ungibo khona. Ye kungakibo. Ungibo khona apha. Ye kungakibo. Umntwana lo kungibo la. Ye kungakibo. Yikho ehlala khona. Lalo la ungibo la. So manje wena uhlutshwa kuyini kanti? Uhlutshwa khona ukuthi nangabotshela abadlali etshela omunye ukuthi ahambe ngibo umntwana. Athi uyakutshela ukuthi Umtshela bebedlala. umntwana ukuthi ekhulume khona kani. Mina uke wangizwa khuluma khona. Umntwana into ezingasizo. Uzwana ngikhombela ungomunye Lala wena sithambo ukhangisa umntwana umntwana lo wabuya wakutshela wathi mina ngithethe isafa yakho kanti. Wena ungayithathanga yini isafa? Ngangithethe isafa. Why uyithethe? Ngothi Why umntwana ukubonile? into Yikho lokho ke kuyafanana so ubusucabangela. Fundisani umntwana. Imisindo singiyani? Fundisani Every day umntwana. bakithi, every day imisindo. Kuyini kathi sokwenzakaleni? Khuluma wena athi Ngiyakuthi ngoqa isindaba khuluma. Sokutheni? Khuluma. Unozi utshela uNomi ukuthi ahambe ngibo. Uhambe ngini wena? Zinkulumo bani zona ezi? Nozi utsho njalo? Hayi, ngitshelanga khonokho mina. Kakhulumanga umntwana. Hayi, So manje hayi, mina hayi, ngithatha hayi, ngakho khuluma. Zwana mna wami lingayenzi njalo, lingafundisi abantwana khonokho. Noma uyalalela omunye nxa edlala umntwana uyabe edlala ukuthi kuyakuliqiniso manje Indlela ungazitshela kade ekhuluma ngayo. La ukhulumani? Ah, kwakuthutsha Ayikho nje. phela Wena mana phela ngoba mina umntwana ngizikane into khulume ezingayisizo. abantwana siyalungisa kuhle Ngoba ngendlela umntwana ekhuluma into ezingayisizo. alright Mina. manini Ngoba umntwana into ngilungise ezingayisizo. mana phela mina wami ngilungise mana mnkosikazi ngikhulume kuhambe njani Ngitshela wathi mina ngihambe ngikhaya sikho ngikhaya lapha kungibo. Wenze njani wena uba utheni kuye? Azange atsho Akulamlilo ongaphonga ubhebha nje Umntwana lo ulamanga kungela intuthu lo. engaphonga uthunga nje kungela. Uyoqala Hayi, izindaba. zwanini Nkosi, kumele sikulungise Every Yabona, time nxa kumele kunje so iqale izindaba hayi umntwana. mani uyazi ukuthi hlale sikhuluma every day umakhelwane basebukele thina. Hayi kalungisa umntwana angafundisi umntwana into engayisiyo. Yikho nje ngizama ukuthi awumele ukuthi every day ngihlale Bebedlala abantwana bebedlala. Lingabathanda ukungenela indaba zabantwana libadala mina likhulu. ngikhulume laye. Uyabona? Khuluma laye udadewenu lo laye uphonga uphutsha nje. Kuthi ukuthi lingabe against ngoba abantwana nxa benza imistake bayakhuzwa bonke. Nxa bekatswa sekatsa abantwana bonke. Yena nti nguye phonga ufike engenela nje. Njalo. Khathesi abantu basebebukela mina daily. Daily. Kuthiwa lo mnawo kabahlalisani. Lo nkosikazi wakhe bayalo. Khathesi abantwana baba against. Umntwana azakhipha amazwi nozi akhulunywa so amazwi angakhitshwa isize yakho uyangizwa mntanami. Loba lidlala ungakhuluma amazwi anjalo abuhlungu komnye umntwana uyangizwa. Laye kungibo lawo kungini anti. Ngusisi wakho lo. Uyangizwa into engiyikhulumayo? Ngicela khonokho ngicela ukuthi abantwana babambane kungukhalela ngifuna ukuthi abantwana babandlululane mina. Kase ungizwisa ubuhlungu khathesi. Lo bekhona ubukhona wena. Ukhulumile. Ukhulumile. Antiyabona. La ufakazani Hayi mana fakazile. singenzi njalo bayakhuluma abantwana ingenzi njalo nkosikazi ngenza khonokho abantwana Abantwana. Ngalaka lapho. Amangani. Wona vele kusalayo ukuthi awusifuni la. Hambanini. Yikho Manje phela asindawo. hayi yikho Asindawo. ngicela ukuthi uyekele khonokho mna ngiyacela uyekele khonokho kwenze sibe le peace ngiyacela uyekele khonokho. Ngicela ukuthi uzame umhlonipha ngubhuti wakho. Ngicela ukuthi uhloniphe la u-anti wabantwana ngiyacela. Ngicela ukuthi kube le peace ngiyacela please. Zwanini, liyabona umntwana lo, liyamuzwa ukuthi ukhuluma esithini izindaba kumamakhe. So vele lingadlali laye, kungabi lento elikhuluma laye limxoxela yona. Idlale ithule nje, ingqondo ezimbi. Athi limzwile kade sephika ukuthi ukhulumeni. Lingadlali laye. Lamanga ulamanga. Lamanga vele. Ayenzi shame. Sephika ukuthi kade sithini. Thina nxa sikhuluma indaba la yayihamba yabethwala esiyatshela umamakhe. Yaphapha Lingamphenduli. futhi. Lingamphenduli vele lingadlali laye. Limtshele ukuthi hamba kumama wakho asidlali lawe thina. Lizwe. And ulempiko uyaphapha emoyeni sibili. Yabo umamakhe wathi emnika wathi emnika ibizo lokuthi wayekhangele ngapha ngikwazi. Phela ngunozi indaba, uthanda indaba. Uthanda indaba? Uyabe libuza. Yabe libuza yenze ukuthi nxa uselala lo mamakhe simxoxele. Mama wakhe Lingakhulumi lutho, semtshela. lingakhulumi lutho. Athi labantu vele umama ke kasifuni la. Uyasizonda zondi zondi. So hayi sizayithola indawo e-right siyehlala kuhle nathi. Sibatshiye lo mama. Ngikhumbula kulo mama lwana, ah kwakumnandi. Yena uyaphapha mama lwana ulempiko, seyenza ngathi umuzi ngalowo ngowawakhaya. Ah. Ungakhangwa nguye futhi. Hey. Kanti uyaphapha sibili. Hayi nto uyalizonda nje. Vele lingaxoxi laye, kungabi lento elikhulumayo. Hawu. Fika nje sesithi ngiyaqeda nje khona lapho. Ngiyaphuma nje manje. Thokoza gogo. Hlala. Siyathokoza futhi. Hlala khona. Ungahlala khona. Ngabe liphephela kanjani? Hayi, sifuna ukukhanyiselwa khulu. Ufuna ukukhanyiselwa? Ye, ngifuna ukukhanyiselwa. Ngizwakala. Manje uzogeza lapha izandla. Gezisa izandla. Thokoza khulu. Hey! Thokoza khulu, thokoza khulu. Thokoza mntu Ubuyele omdala. uhlale endaweni yakho khona phakathi. Hey! Yini le ngibona enje so? Lapha kubi la. Kulento embi engiyibonayo la. Ngathi kulento engalunganga la. Yikho mntu omdala. Hamba ngomntanakho la. Yikho mntu omdala. Owasetshenziselwa umuthi ukumkhipha emzini wakhe. Yikho khulu. Ingane yakhe iyakhala la ihleli khona ibuyele ngakuyise iyakhala ngakhona ngale kumele ukuthi umntwana abuyele. Yikho mntu omdala. Ayegcina umuzi wakhe nguye wasungula lo muzi lwakhe. Yikho mntu Kumele ukuthi abuyele omdala. ayegcina umuzi wakhe ayigcine isizukulwane lesi esikhalayo ekhaya. Yikho mntu omdala. Sikhitshwe wulo mama lo okhona apha phakathi ekhaya ngesichitho. Yikho mntu omdala. Yikho. Yindlela engiyibonayo la. Hawu, hawu khulu. Yikho Utshaye kumele ukuthi kulungiswe khona khona khulu. khona la. Yikho Lokho yikho kanye. engibona kuyinkinga lapha phakathi emzini wakho. Ngivele ngayibona nje ungena lapha esangweni lapho ukuthi uphethe indaba emayelana lomntanakho. Yikho khulu. Ngalokho kumele kuphangiswe kulungiswe ngoba lo usedluvele wahle wahlakanipha ngokubona umntwana esebuyile ekhaya usehambe laye wadinga kwezinye indawo ukuthi ahle avimbe ukuthi unina womntwana engabi khona lapha ekhaya. So kumele lihle liphangise kulungiswe lento le masinya. Hayi. Ngiyezwa. Kungaze konakale ngizwa. Ngilalele mntu omdala, ngilalele. Yikho lokho sokumele ukuthi kwenziwe manje. So khulu lapha ngiyenza njani uhluzise mntu omdala. Into efunekayo lapha kufuneka imbatho yakhe. Into engaba lula izinyathelo inyathelo zakhe. Inyathelo isithunzi senyawo. Izicathulo zakhe. Oh izicathulo zakhe khulu. Yizo ezifunekayo. Yizo ezakhe zilungise konke ukwenzela ukuthi umntanakho abuyele emzini wakhe. Yena ma ephuma izinyathelo leziyana zibisela umntanakho. Yizo engizifunayo lapha liphangise lento le lingayiphuzeli ngoba uzaliqalela lina. Ngiyezwa mntu omdala kutsho ukuthi ngingathatha ke khathesi ngithe ngiphenduke. Vele uhle wenze njalo nje kungaze kungathathi isikhathi eside kuhle kulungiswe lento le ngoba uyachitheka umuzi umntanakho lwana usengafa laphana umama lwana lomoya walawo lapha usengafa umntanakho ungave kuthatha isikhathi. Ngilalele mntu omdala, ngilalele khulu. Yenza kumele sukume lenze njalo. Kukhanyisa lapha kukhanyisa ngedola kuphela. Idola kuphela khulu. Yebo. Ngiyezwa khulu, ngiyezwa mntu omdala. Ungivele ungathathi isikhathi. Ungathathi isikhathi. Hayi asoze ethatha isikhathi mntu omdala. Asoze ethatha isikhathi khulu. Kulungile. Ngiyathokoza khulu. Lalela kuzwe mntanami lapho indaba ikhona la. Yebo mama. Yebo. Ngifuna silungisise, sizwanane, sivumelane. Kungabi lokudonselana. Ye. Ngike ngafika komunye ubaba ngalo ugobela. Ye, ngifike kugobela ngalo ukuthi silungisise indaba yakho, ukuthi ubuyele emzini wakho. Emzini nalona futhi. Yayi ubuyele mntanami, ugobela uzasilungisela. Uyasilungisela ugobela. So ugobela uthe ufuna la ukhona sibuye sonke sobabili. Yazi ubaba lwana mama wangihlukumeza. Kanandikho sihamba kugobela. Ngathi sihanjiswa ikhonokho. Kube ngoko okomthandazo ukumbamba ngenkani. Hayi, hayi. Lapha silungisela ukuthi umntwana la ayehlala kuhle la uhlale kuhle uzibuyelele emzini wakho. Kambe ungatshiya umuzi wakho ngomunye umfazi? Ukhutshwa ngomunye umfazi ukwanile ukwanile sibili. Hayi uzabuyela. Uyabuyela ugobela lana silungisela sokufuna sihambe siyefika kuye. Pho mama kusezofunakala inhlawulo ezinengi. Hayi, hayi, hayi. Hayi. Ugobela uthe sizahlawula sekuright. Ye. Nxa kungakabi right uthi asikhuphi lutho. Ngoba umfazi wakhe lwana mama. Ngoba njalo hayi akukho into embi mntanami. Ngoba njalo ugobela uthe nxa kungalunganga asikhuphi lutho. Kodwa kungalungi into esihambe kuhle sesisiyambonga. Yebo. Kasibhadalisi siyabonga. Oh siyabonga. Ye. Siyabonga kugobela. Hayi mama lwana mama. Khonokho kuqhuqha omunye umfazi yikho kulenza liphume. Angiqhuqhi mama. Yazi ngendlela owabuya ngesivuthe ngakhona. Yazi usasikha wangenzela okunye yazi wangitshintshela ngelanga elilodwa mama. Yikho wayese kutsho ukuthi laye wayezamile phandle. Ehawukela umuzi wakho wayezamile phandle. Phela abanye abantu umuzi nalo bayayidinga kabalayo. So engathola umuntu oqandayo vele uhle uyengeni ehlale wena uphume. Wena susiyadubeka yena lwana sehlezi phakathi. Kathi wena wazakhela umuzi lwana ngezandla zakho. Ngizakhela mama. So omunye umuntu afuna ukungena nje. Siyahamba. Hayi nxa lina limthemba mama. Yeah, hayi ngimthembe kakhulu. Nxa abantu bemutsho, nxa abantu bemutsho, hayi ngiyamthemba. Yebo. Ngiyamthemba kakhulu. Hayi, hayi sizahamba. Yeah, hayi kufuze sihambe mntanami. Ngoba Sokulungisisa ukuthi lo mntwana abuyele esikolo. Hayi kumele kulungisiswe sibili sihlale sibili kodwa hey. Hayi, ungathandabuzi, ukuthandabuza khona kho kungafunakaliyo. Angithandabuzi. Kodwa heish, ususola wena suhle wamhambela phambili. Mama sho. Hayi hayi. Ukuthi sengicabanga phela inhlungu zikaSasikha. Hayi umama lwana ndaba lapho. Sizabona iplani. Ugobela uzasitshela ukuthi siyenze njani. Yebo phela. Hayi nxa kuzahlanganiswa konke loSasikha avuswe. Konke. Ahlakaniphe ebe nguye engimaziyo wayizulu. Konke. Kungabi njengakhonokhuyana owayesengi yazi waphunga ukuba yinyamazana mama. Hayi. Yikho ngisithi wayehambile laye. Wazama eyakhe iplani. Ye. Wamguqula wamphendula konke lenhliziyo. Nxa esebona wena sosebona enye into engani into esabisayo kuye. And yikho sibili Ye. Hayi sihambe silungisisa mntana. Hayi sizalungisisa. Sihambe sikhathesi so. Kuyini sibili elisithi limthembile. Liyambona ukuthi uzayenza okuhambayo. Hayi siyahamba. Kulomunye ngale wahambayo laye nguye laye le. Yebo phela. Wathi lwana ubaba lwana. Hayi angifuni ukutshela amanga. Ubaba uyayenza izinto, uyenza izinto njengoba. Ah ngiyabonga ngikufonela khona phana uhle wafika. Ah umama lapho ufuna ukuthi ihlafune hlafune okunye kuyindatshana nje. Eh. Right. Mama, libhizi la. Yey. Hayi, sengenze khona khuyana. Suyenze khona khuyana. Eh, sengimfonele u-anti hayi wahle washesha wabuya. Ngiyabonga mkhwenyana wami kunjani wena? Yebo linjani? Sikhona mama. Eh. Ah, lapha kulento encane kodwa inzima. Ye. Inzima. Njengoba ukwazi ukuthi umkami lokhuzeni kamnewenu uhlupha njani. Ehlupha abantwana. So sihambe kugobela. Ugobela lwana uthe sitshontshe kumbe izicathulo. Sibuye lazo. So umsebenzi lo mina ngiwunika wena njengoba kunguwohlala la. Izicathulo ngizazithola njani Gopana? Ukuthi ngeke uzithole anti. Zitshontshe njani? Hayi uyazama mkhwenyana wami. Uyazama. Ngoba Athi la uhlezi khona phana uhlezi ngozwane. Ugobela sibili ukhulumile ukuthi hayi umuzi ngibuyele lami ngiyavuma ukuthi hayi ngizabuyela. Nomama laye wahlala wangihlalisa phansi wathi ngibuyele. So lami anti ngithe hayi khonokho kumele kulungiswe lungisani. Ngingazi kuwe. Uthathe akathatha sibili kumama lokhuyana ngizwe esithi ufuna ukuyadinga amatamatisi ezingadini kuthiwa ngezangaphi. Khonapho ephume siyadinga amatamatisi ezingadini. La usalungena masinyane uhluthi zombo uhle uphume ugijime engakaphenduki. Ngoba kuthiwe Awu unganceda mkhwenyana sho unganceda. Njengoba la uhlezi nzima so angilungiseli lo yedwa silungisela lawe labantwana. Eh. Sokuright ke. Ah mkhwenyana wami siyohlakaniphile. Umsothi. Ye. Ah siyabonga mkhwenyana siyabongile. Ngibongile mkhwenyana wami. Ngixhalaza lokho engixhalaza anti. Idobho lapho lapha. Yebo, ukwanisile ukuthatha. Ubani ubani mina ngubani? Yebo. Hayi, ngisahle ngigijime kathesi lo mama vele siyakhona-ke. Nasikha, ngicela please lenze izinto zenzeke bakithi. Umama uyahlupha lwana. Ubaba lowana umama uthe vele sithembe. So uthi izicathulo zibonga ukucatsha. Izicathulo zami angiziboni. But usho ukuthi bezingabonwa mbani kathi. Simiso. Izicathulo zami mhlawumbe nginxe udadewenu uyazazi ukuthi zingaphi izicathulo zami. Ah but kaliqokelani. Hayi loba singagqokelani kudala lokho ngidinga izicathulo zinganyamalala shuwa sihlala. But kangeni phela ungena kangeni. Ngiyangena, Abantwana ngingena. plus abantwana ngeke sithi ziyabalinga. Zinengi impahla zami ezicatshayo endlini khona la. Ah ungenzi njalo. Zinengi impahla zami ezicatshayo endlini. Zicatshe khona la. Ye okunye athi uyathatha isepa uyayivuma ukuthi uyayithatha. Lezicathulo zami wazithatha. Uyabuza lapho lokhu zeni bhuti wakho awubona ngicathulo. Ngidinga izicathulo zami Simiso. Izicathulo ezinjani? Izicathulo zami ezimhlophe. Uthi icathulo zakhe ezimhlophe kahle. Kulezicathulo zami engaziboniyo endlini la. Njengoba ujayele ukuthatha izinto zami mhlawumbe Hayi, incele kuza kuhle, angeke athathe isicathulo, aligqokelani? Uyathatha hamba ayethengisa. Kanti ugqoka u6 ugqoka u7. Uyathatha hamba ayethengisa. Hayi, Uyathatha hamba ayethengisa. Angikaze ayenze njalo. Uyazi ukuthi amela ukuthi umcabangele. Izicathulo zami. Sungenza so wathi icathulo ziwele ngale kumbe ngale komphetha kumbe. ngale. Ngidingile silapha endlini nje ayitara Abantwana cleaning. Angizange ngizibone. Azange babamba hambe kumbe icathulo. Azange akula mntwana okongena la. Hayi azange ngabona umntwana. Hayi ngifuna izicathulo zami. Lingayenzi so. Vele lapha ke selifuna ukumbamba kwezinye indawo lapho sibili. Ungayenzi njalo Hayi, ukuthi kwenzakala into ethi iqala ucabanga. Izicathulo zakho. Azimlingani phela konke kutsho ukuthi agqokelani. Zwana sanozi ukuthi azimlingani akusizi lokho kodwa okusala izicathulo zami angiziboni. Uyakwanisa ukuzithatha ayethengisa. Ethengiselani ukhawuliselani kwenzelani khona. Ngikathi njengoba vele ngizonda kangaka ke. Ungaze ngizonde ukuthi ngaze ngithathe izicathulo zakho. Ah uyathatha umuntu vele phela vele uyakuhlekelela kuphela. Ukhohlwa kwe. Fikani, fikani, fikani. Fikani. Thokoza khulu. Thokoza gogo. Siyathokoza khulu. Thokoza gogo. Sikhathi ukudlala. Aliboliswa. Siyathokoza khulu. Nansi imithwalo yakho inzima. Nansi imithwalo yakho inzima lalela ngavuma. Nansi imithwalo yakho Inzima jayavuma. Nansi imithwalo yakho Inzima lalela ngavuma. Nansi imithwalo yakho Inzima hey majayavuma. Nansi imithwalo yakho Inzima echolocho bangadlile. Nansi imithwalo yakho Inzima jayavuma. Nansi imithwalo yakho Hey! Baba omkhulu. Hey! Ngabe lize uze nazo lezi zinto ebengithuze nazo uze silungise umuzi wakho. Sengibuye lazo khulu. Uze nazo. Ye size lazo khulu. Beke lapho. Nazi khulu. Akeze lapha. Azogeza lapha izandla lakhe. Angithi umuzi wakho uyawufuna? Yebo, Uyafuna ukubuyela emzini wakho? kunjalo. Nguwe oqalelwa umuzi lo. Kunjalo. Ukhitshwe kulowa muzi ngesichitho. Ha, Kuzamele ukuthi ubuyele. Ngiyajabula ngoba usaphila. Bebevele befuna ukuthi bakuqede. hawu. Ngijabula ngoba usaphila uzabuyela emzini wakho. Ma usuze la le selize nale impahla le iqedile. Hey! Hawu. Awukuhle baba omkhulu. Woza kuhle mntu omdala. Hey! Woza kuhle gobela, woza kuhle khulu. Livike ukufa obesokungenile phakathi kwekhaya. Kube kalisukumanga ngesikhathi lesi ukufa bekusiba khona phakathi kwekhaya. Yo. Ngale ndlela kuzamele ukuthi imali isuka lapha livele nje libuyisele lezi zinto lizibuyisele endaweni yazo uzabuya yena afike azithathe kuzobe kukuhamba kwakhe. Ye. Yiyo indlela ekumele ukuthi iyenzakale ngakhona lento le. Lingaze laphuza, lingaze lathatha isikhathi eside. Fike nje lenze ngathi ichawu zabatha kungaze kwakhanya ukuthi izicathulo zivele phi. Kube yindlela nje lidinga indlela zokuthi lizozibuyisela kanjani kuleyo ndlela. Lizokukhanyiselwa mase kumele lizibuyisele ngoba lize ngendlela eqondileyo lapha. Hayi. Alizanga ngobubi. ukuthi Akube njalo mntu lize omdala. ngokuhle la. Akube njalo. Umuzi wakho uzabuyela emzini wakho uqale kutsha njengoba nguwe owakha lowa muzi lwa usungulwe nguwe. Kunjalo khulu, kunjalo. Uzabuyela emzini wakho. Ye. Lokhu uzafika ugeze ngakho. Uzafika ugeze ngapho. Iphi le fuko? Leyo? Yikho ozabe uthi ntambama. Thunqisele. Thunqisele ungaqeda ukugeza uqeda ukugeza ngaleli sihlahla usuyathunqisela ngale. Lokhu ngokwesikhathi soze kuhlale kunje even ngingathola indawo ngiyakwanisa ukuthi ngilizamele iplan. Ngoba wena vele lo nkosikazi alizwanani njalo soze lizwanani. Asoze lizwanani. Yikho ngitshela. Yikho engakufundisa umntanami ukuthi anything happening. Yabo yikho engikutsho khonokho ani. Ezinye izinto liyakwanisa ukuthi liyazikhelela amanzi ligcwalise idramu. Anti yabo. Hawu. Yikho kwenzakalayo lokhu nxa ngingekho ukuthi lihlala phambi kwendlu yami lisenza ama-meeting. Ama-meeting ani? Lihlaleleni khona la? Hawu Nkosi, awungitshonisi. Ngitshone lawe yini? Antshi kade sisonke. Yes, me. Right. Selisenza ama-meetings simisa. Akula ma-meeting, kade anti bazihlalele bantu. Ah, njenganini? Njenganini? Ngiyakuqala phela lokhu ukukubona lokhu mina lamhla. Njenganini vele ukuthi bahlala khona la nkaze ngibabone phela behlezi so. Sikaze ezinye izinto ngikutshela azifuni ukuthi always ngitshele uhlale ungumuntu okhuluma. Awuke uyananzelela ukuthi abantu bazi ukuhlala phambi kwendlu liqala khonokho. Ah phela nkaze ngikubone mina lokho kusenzakala. Kutsho ukuthi kukhona okwenzakalayo khona la. Alisoze liphonge ukuhlala nje kungela lutho. Kukhona okwenzakalayo khona. Bazihlalela anti just bahlezi bayaxoxa nje bazihlalela ngoba licala. Hambani lohlala endlini yenu. Sukumanini khonapho. Sukani khonapha ngifuna ukulibona mina khonapho. Kwenziwa ngaphi kodwa khonokho empilweni? Kukhona impilo enje kodwa emhlabeni. Ikhona sibili. Kuliphi ilizwe kuyiphi indawo? Khonapha kulona leli lizwe sibili. Baqaliseni vele ukuhlala khona la. Ngoba kangikho. Kwenza uma ithanda khona la endlini. Hayi hayi. So antshoniswa loba ntshone ngikukhumbula akutsho ukuthi litshonile. Ah, okwazi ukuthi ubungikhumbula ngubani? Hayi. Okunye lokunye. Kanti sanozi. Yeah. Bengidinga amathenesi ami. Ngithe mina kulezi cathulo zami ezacatshayo. Kanti manje lezi sezivela ngaphi? Njengoba ngangadinga indlu yonke leyi kodwa kazange ngizibone. Namhlanje zivela ngaphi? Uzitholile? Ngizithola khonapha phezu kwengubo. Kuhamba njani? Maybe ubisivukuza khonapha ingubo zivele. Ani angikutshela ukuthi awukhangelanga ukuthi izicathulo zakho. Kunilokhu engikhuluma. Wathinga wathethisa abantu. Akula muntu ongatshontsha into endlini ayithatha ayithengise. Mina kangisosiphofu phela. Njalo angisosilima ukuthi kuthiwa kumbeni ngehluleke ukuthi ngidinge. Njalo angisikho ukuthi kangicabangi. Ukuthi kuthiwa mina ngiyehluleke ukuthi ngicabange ukuthi ngikwazi ukuthi hayi into yami ngangiyibeke endaweni nje ngangibeke endaweni. So zazithethwe mbani ke zathathwa mbani wazithengisa waphinde waziletha nxa ucabanga uma ucabanga ucabanga kwakho. Kukhona elikwenzayo khonapha ekhaya. Lapha phela lapha kulento eyenzakalayo la. Lapha kukhona okwenzakalayo la. Khathesi ama-meeting eliwahlalayo khonapha lodadewenu Yi-meeting abantwana ngoba sihlale yi-meeting ukuhlala labantwana ukuhlala lomna. Ngakubamba. Ah wena tshela lami man, tshela lami. Tshela lami. Tshela lami wena. Tshela lami man. Tshela lami man, ngithi tshela lami. Hawu. Tshela lami. Hayi, khathi kuyini? Kuyini kanti? Khathi kuyini nkosikazi? Liphupho. Uphuphani? Ngiyaphupha man. Khangela suzowayithisa umntwana. Uphuphani? Yena wethu kanga. Uphuphani kathi? Phupha kulomunye umama ongigijimisayo ngilapho uthwele ibhemba. Ibhemba? Umama omfitshane oyisidudla so. Ewugijimisa sithi? Uthi ngiphume emzini wakhe. Uthi phume emzini wakhe. Ungitshela ukuthi ngiphume emzini wakhe. Umama onjani? Ah, omunye umama nje omfitshane oyisidudla so. Usikazi kodwa ubuso bakhe, hayi ubuso bakhe kangibubonanga kodwa ngibona ukuthi umuntu ongumama oyisidudla. Uyabona ukuthi ezinye izinto nkosikazi uyamajini ezinye izinto ezingekho empilweni. Angimajini. Kukhona okwenzakalayo empilweni yami, hayi. Lela sokuphuphe ngapho nguliphupha nje. Umama oyisidudla. Hayi khona okwenzakalayo empilweni yami sanozi. Khona okwenzakalayo sibili. Hayi hayi hayi. Angizwa kahle. Kodwa ungazulala uscreama. Khathi kuyini problem kwenzakalani? Kwenzakalani kathi? Phupha kubi mani ngiphupha kubi. Kumbe kukhona okukhona embhedeni khona lapha. Embhedeni kwakho kwaba nanti uhlezi ulala khona by every day. Ah. Awundonga siyaduma wesilwane sadla amadoda. Awundonga siyaduma wesilwane. Carlos, mina ngitrain abantwana laba ukuthi baye kukha amanzi. Wena sungufuqa ibhara kuhamba njani? Utrain abantwana nxa ngihlala labo endleleni amele hamba. Hayi, mina ngiyabatraina ngabantwana bangamankazana laba. Socala batrain bafundise umsebenzi but lami ngihlangane labantwana endleleni Hayi, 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 ngifuna ukuthi bona babe yibo ababuya le bhara So ngathi le. ukhawulisa abantwana. So abantwana Angibakhawulisi. abantwana ngibabona endleleni batshiye. Babili bahamba betshintshana. Hayi, Bahamba betshintshana ibhara le. Ungenzi Lina, njalo. fuqanini ibhara le, Ah, ungenzi amanzi la njalo. angene endlini phangisanini. Asocala abantwana nxa besincediswe nyabe ngibancedise. Lami nyabe ngibabona endleleni. Ubancediselani uyekele ukwenza imisebenzi yabo baba. Hamba gamula inkuni babuye bazothwala abantwana laba. Ungenzi njalo. Ubancediselani. Yenza owakho umsebenzi wabo baba. Abakhawulise. Lina fuqanini ibhara le, amanzi la angene endlini phangisanini. 2 minutes uyahlala ukhuluma uyabala amabhadi le. Akula mabhadi engibalayo lapha ngithena abantwana laba manje. Bayakhula benjani nxa Ngithena abantwana bazakhula besazi umsebenzi. Hamba gamula inkuni. Kodwa lo mama sibili limpela right le. Uright ambuboni mina wami ngoba liyalwa nje. And into enginanzelela ngonkosikazi wami lo, umntanami kamfuni. Akafuni. Lawe ngakufuni to be honest. Njengokuthi liphuthe engavela ngalenza njengobhuti wakho ayikho into engayenza, akula reverse. That's why ngizama ukuthi yisikhathi uyabona. Kuye kusenzakala okunye izinto ngesikhathi mina wami but angila choice yokuthi ngiyenzani. Ezinto engikhulumayo. Ah manje kunzima. Yazi uNaskha ungcono. Naskha hawu bengcono kakhulu labo umama lo. Mntanami. Alo mama lo. Mntanami. Eqinisweni umama wakho anti angila cala lomama wakho ngiyangizwa. Saxabana lapha lalapha njengabantu. But ukungihlonipha mina wami uyakwazi uNaskha ungihlonipha. Umama wakho bengihlonipha mntanami to be honest. Yazi ngizwa ubuhlungu nxa mntanami ephila impilo enje lawe mina wami nxa uphila impilo enje. Uyabona? Ngoba umuntu wakhona u-against noma ngizama ukuthi liyakho ubudlelwano lizwanane akuvumi. Lingacabanga ukuthi loba elitshingele senzani inhliziyo yami ithole kuphi, amtholi kuphumula lami. Ngiyahlala ngicabanga ukuthi ngikwenze njani, ngenze njani. Yabona? Ukhuluma every day. Yeah, but isimo lami engihlala naso mlungini wami but akula ngisazama by all means. Nxa kusehlula kusehlula. Lami ngibe ngicabanga ngendlela zami ukuthi ngicabangani. Ukuzihlalela ngingcono kunjalo ngizondlela umntanami ngihlala lo mna wami. Ngibona ngani kungaba much better than ukuthi ngihlutshwe ngumuntu angihluphele umntwana, angihluphele izihlobo zami abantu abaseduze nami. Mina yikho phela yonke into ayenzayo ngiyabe ngiyikhangele. Wena usungangithatha mna wami uthi khona ubhuti kumbe uRaf, ubhuti kasicabangeli mntanami. Ngiyakuthanda mntanami, ngiyakucabangela. Uyangizwa? Ayisikuthi kuthiwa ngubaba ucareless ukuthi angicabangeli umntwana. Okuyabe kusenzakala uthunywa yisikhathi. uNkulunkulu ukhangele kuyadlula. Kanti lami ngaba lephutha angingafisi ukuthi mina ngihlale umama wakho ahlalele, ngihlalele abantwana bahlupheke ngibe lomunye umuntu empilweni. Ngangingafisi ukuthi kube njalo nje. Lami kwaba lephutha elaba khona empilweni. So lami kwakungela ngenye indlela engayenza ngayo. Uyangizwa mina wami? Ngiyazama by all means even ngathiwa ngile ndawo mina ngiyathola indawo ethengiswayo ngilithengele indawo uhambe uyehlala nomntanami. Ngilenzele everything ngihlale laye ngize ngibone ukuthi okwakhe kucina ngaphi. Uyangizwa into engiyikhulumayo? Yisifiso sami. Ngoba ukuthula nje angilakho lami ngizwa. Engikucelayo mntanami peace of mind lingamphenduli mina wami ngiyacela. Umuntu onja ukwazi ukuthi licabangelani selingafakelana ama-poison selingalimazana selingabulalana ngento ezinje. Okunye azenza isilima isikhathi. Sanos, izicathulo zami zanyamalala zaphenduka. So kukhona okwenzakalayo. Zanyamala zaphenduka ziphendukiswa mbani? Angikwazi phela mina ngoba ngadinga endlini khona izicathulo ngaziswela. Enye into iyakwazi ukuwela ngemva kombheda abantwana badobhe balethe egcekeni. So kumele sithi mthakathi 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 wangaphi? Amaphupho ngiyaphupha amaphupho amabi inyawo zami ziyaqaqamba. So uloyo mbani? Yazi vele hayi lapho kwami lapha sokumele ngizihambele la. Sokumele ngihambe sibili lokho kungitshela ukuthi ngihambe ngoba impilo yami isengozini. Wena nxa ule mission zakho kumbe sukhombile hamba kuhle. Angina ma missions mina ngifuna ukwenza into etsho umoya wami ukuthi ngihambe lapha ekhaya ngitsho ukuthi angisafunakali. Vele ngizwa sokuhlaba yonke indawo nxa nginyathela yazi ngizwa ngihlatshwa mani umzimba awungixotshanga sibili. Kodwa kukhona okwenzakalayo. Ngiyekela ngithatha umntanami ngibutho kwami okulapha ngihambe. Hayi. Sengifuna ukuhamba sibili, sengihamba. Ngcono usale lodadewenu lomntanakho lowo, uzasala uthathe omunye umfazi. Ngcono ngiphume ngihambe sibili. Uyazihambela phela, ngikuxoshanga. Awungixotshanga kodwa ngokuthi uagenesi umntanami, uagenesi umna wami, yikho okutshoyo. Somele uhambe. Yazi ngiyahlatshwa, ngiyahlatshwa umzimba wonke. Yibhilifu umzimba wena wonke. utshela ukuthi- Akula bhilifu la, umzimba wami uyahlaba mani, uyahlaba mani, uyahlaba. Sengihamba mina. Sengifuna ukuhamba ukuyaphumula. Kwenzakaleni? Sengihamba. Hayi, Kwenzakaleni hayi, nje? sengihamba. Sengihamba. Kwenzakaleni? Nozi, asihambe mntanami. Ngisho ukuthi kwenzakaleni? Hayi, sengihamba vele. Ngizwa vele umoya wami usithi ngihambe. Owalapha hayi. Kwenzakaleni? Sengihamba vele ukuthi kuthiwa vele kukhulunywa kukhulunywa kukhulunywana. Ngithi mina sengihamba. Uyabona? Yekelani sihambe. Vele sengihamba. Sengihamba. Salani jabula sengihamba. Hayi, sengihamba. Hayi, hayi. Uyazi umuntu uphonga uvuka athi phitha athi sengihamba, sengihamba, ngisafuna ngisakwanisa. Uthi uma sefuna uhamba uyamyekela ehambe. Yikho phela Ungambamba ngamandla sawusiyathi wambamba ngamandla ukuthi ngihlale la sengifuna uhamba. Yikho So uyamyekela ezihambile. Yikho ngizamile ubonile mina ngihambe ngincenga, ngincenga ngizama ukuthi ngizwisise ukuthi iproblem yakhe ingaphi. Ningancenga umama lwana njalo lwana. Ngabe ngibelethile hayi ngincenga unasikhawu. Ngabe ngiyezwa ukuthi le ncenga umama lwa. Amyekele ezihambele lwa. Kambe umuntu Litshaya onjani? ngumoya, lathi sitshaya ngumoya, abantwana beke bebe free. Umntwana bahleli benunubele ngaye. Umama lona ngitshela into zakhona bese zithi manje angifuni ukukhuluma manje. Kuwa ukuthi phithi, ye angisafuni, ye sengihamba, ye tshiyana lami, ye dala ungihlukumeza, ye sokuthi ngathi khathi sokwenze njani? Vele nuhlezi lolaka. Ha umuntu wakhona uphopotha isikhathi eside afuna ukukhuluma manje. Mama lwana uright kodwa lapha nakulapha akukho right lokho. Hayi into zakhona ngikutshela ukuthi uyaswela udinga ukuthi khathi kwenzakaleni, konakeleni. Akahambi. Yindlela owakhipha ngayo unasikha. Yiyo la indlela ade kufuze ehambe ngayo and uphume ngayo. Kanti wathola kuyakhiwe la. Wathola yonke into ikhona. Selesikhathi esinganani la uyeyenzeni? Yikho phela ngangimtshela ukuthi asiyakhe asenze lokhu. Hayi ngiyayakha. Yenza ready situation. Abantu omakhelwane Umsebenzi ukupopota. omakhelwane bengakhulumisi ngithi weli umephi vele unjalo. Ezimfeni ebantwini kahambi. Vele akazwani. Ngithi ukuthi vele into ekhona. Kazwani lo muntu. Beyisilwane nje yena yedwa. Isilwane nje. Uhlale evuke la daily. Ela. Umuntu bani nalo? Hayi into yakhona athi impilo ade siyiphile lapha bekunzima funa ukutshela amanga mina mntanami. Hayi. Kanti malume lathi limthatha yayisebhawa yini lidakile. Mzukulu nganzamthatha njani mntana? Wantu Umbuze zini malume wakho? Kuyakwenzakala phela mzukulu uphonga uqondana kwizinto kwakhona. Kanti baba umama uyabuya yini? Ubani umamakho? Eh. Umamakho phela mntanami yikho ngisalungisa ukuthi ngibone ukuthi angabuya nje. Kanti uyakhulumela ubhuti wakho. Azake ngikhulume la. Umama wakho wathini yena? Uke wakhuluma lawe mama wakho? Hayi. Mina eqinisweni phambi kukaNkulunkulu uyabona unasikhaya kula nto engisola kuye. Hayi eqinisweni. unasikha ungumuntu. Compare Hayi, anti unasikha. umuntu angaba lezinye izinto azenzayo but lokhu ade nihlangana lakho lokhu. Hayi. Hayi unasikha Angibona ngathi leli bekuligehleni laphansi leli. Bengisitsha ngisesihogweni angifuni ukuthi ngikhulume manje. Ngoba ukuphumula bengakutholi mina. Hayi. hayi. Endlini lapho Hayi, mama bengalali. lwana. Sometimes ngivuswe ngo-12. Ziningi izinto ade liyabe lizenza khona apha ekhitshini uzothiwa khona ubani uphakulele umntana wami isitshebo esincane ugcwalisela abantu abakhe imigadi but ngingakhulumi yazi Ukuthi ebona ukuthi hayi lapha ngabuya lo mntanami mana ngithanda umntwana wendoda ngitsho. Hayi. Umntanakhe lwana usomangazi lwana. Kuyabe ngikutsho ukubana yikho ngikutsho ukuthi bantu bami lingafundi ezinye inkulumo zabanye abantu okunye liyakhangela lani libona ukuthi inkulumo le itshona itshiyane lakho. Khokhane ngangikutsho mntanami ngangikutsho mzukulu. Alikhangeli umuntu ukuthi ukhuluma uthini. Uyaqamulelana izigodo ngaphi? Endlebeni. Ye uvale indlebe zakho yenza ngathi awumuzi umuntu. Qhubeke ngempilo. Isikhathi esiright sikaNkulunkulu siyafika umuntu azihambe lapha yakhona. Khathesi angiselitshaywa ngumoya. Sizaba happy empilweni. Uhambe kodwa imistake engiyenze mina mama ngeke ngiphinde ngithiwa ngithathe omunye umuntu ngireplace umuntu ngomunye umuntu engamaziyo. Hayi, Hayi unasikha. Lapha ngifundisa ifundo. Lapha nxa ukuthi lifuna ukuthatha omunye ngcono libuyele back. Ngifundisa ifundo mpela njengolokhu. Ngcono liyencenga unasikha. Ye, ngifundisa isifundo njengomfazi kaLothi. Isifundo esikhulu sokuphenduka kube isiduli sesawudo exactly njengomfazi kaLothi. Ngifundisa isifundo esinye ngeke ngisikhohlwe. Hey. Balwana umama shame. Hayi. Mama, siyabuya kodwa hayi. Siyani? Siyalani futhi? Singagijimisana le nkulumo yomntwana. Mama sure. Uyakwa umntwana ekwazi. Ukuthi uhamba nje unubonile. Ingxenga ngiyamukela. Hayi kasozayekele. Kasozayekele. Asambe siyezuzela siyofika khonale. Anti wena ngumntwana osisukumise phansi. Kambe ngasisukumisela amanga? Hayi hayi ngisho sibili. Eyowasisukumisela amanga umntwana. Yena indaba engabuya. Obani? Yena usasikhaya. Kunzima ukuthi abuye ngoba uyakwazi okwayenzakalayo. Uyakwazi. Eh. Hamba okusho. Kasoze yekele. Ngoba wabona ukuthi umntana wakhe laye kahlalisekanga kuhle. Yikho ekuvumela ukuthi umama lwana njani. Khona okutshiwo ngumntwana. So uhambile sibili. Ah. Uhambile sibili umama lwana. Hey. Ah mama shemu lwana shemu bengakholwa. Ah. Eh. Hayi. Ekuhle. Sanibona. Yebo baba. Ninjani? Sikhona baba ninjani? Sikhona. Sikhona. Sibuye lapha lo mntwana lapha. Yiyo kuye wazosithatha. Mina into engifuna ukuyitsho baba lomama, khulumani izinto zenu engifuna kuphela funa libuyele la. Umuntu uyazizwela umntwana ukuthi uthini. Usisukumisile lathi uthe besisukumiselana sikwazi ukhona asambe nini. Eh, so mina ngicabanga ukuthi engxe njengoba vele impilo yalapha siyazi ukuthi injani. Ngizitshela ukuthi engxe yikho khonokho. Umntwana bengamthumanga mama kodwa nje ukuthi umntwana uhlupho umntanami uyahlupheka. Uyafisa ukuthi lami ngixole. Kodwa-ke mina sokukuye unasikhaya ukuthi yena isimo sakhe sinjani ngendlela lami engamzwisa ngayo ubuhlungu ekuhambeni kwakhe. Yebo. Anti wena uyakwazi ukuthi wena ngowayenza iphutha. Ye. Ngoba umntwana welokhu ekhuluma even umnawami angavakazi. So engakwaziyo lami ukuthi yena unkosikazi umthatha njani. Ngisesengumuntu lowana yini amamthembayo njengakudala kumbe sengiyisilwane kuye. Amaphutha akhona mama atholakala empilweni uyathi ulungisa okunye uyekele umuntu wakho olungileyo uhlangane lohlupho uhlupheke uze ukhumbule emuva. Kodwa mina engakutsho angilakho okuningi. Mina ngiyazixolisela emaphutheni ami. Sokukuye ukuthi nxa efisa ukuthi siphinde siphile indlela esaphinda ngayo baba mina ngilahlupho laye mama. Awulahlupho laye. So njengoba esitsho umntwana ukuthi lwana umama sowahamba uqinisile sibili ukuthi sowahamba uqinise sibili. Uthethe into zakhe lokuthi ngithi kwenzakaleni mama lama ngikwazi. Umuntu pho nguvuka wathi okwalapha kasakwanisi. Ngingamenzanga lutho. Awumxotshanga? Hayi, angizange ngimxotshe. Bakhona ubekhona mina ngomfakazela. Awumxotshanga, Wazihambela wathatha izikhwama zakhe. Ye, hayi ngizange ngimxotshe. Wahamba lo mntanakhe? Ye, wazihambela. Ngatsho nje ngathi okunye impatho lendlela lani mama okunye lalikubona likhona ukuthi kuthe sokwathi kwathi. Lami bengela choice ukuthi ngathini okunye. Kodwa kuyisimo esinjani esivele sikhona. Kodwa mbuze ke mama ukuthi hayi ngiyamuzwa konke akukhuluma. Engavuka ephendukile ke. Akusoze kube njengayizolo yini ngendlela engasuka ngayo. Hayi kokuphenduka mina nkosikazi phambi kaNkulunkulu wadala izulu nomhlaba hayi. Ngoba lapha ngisuswe ngumntwana mama. Yena ade engakabonani la. Ngiyamuzwa sibili uyaxolisa kodwa yena phela kade engakazwa wabuya kithi. Nasikha umuzi lowo uyakhiwa nguwe yini? Wayakhiwa yimi So manje undaba ukuthi engaphenduka uyamtshela ukuthi nguwe oyakha umuzi lo. Yebo engikukhala mama uNasikha kathatha umuzi wakhe lami ngenza iphutha. Okunye uyakwenza ungacabanganga nkosikazi ngicela uxole ungixolele uhlale phansi lawe ematafuleni enhliziyo yakho ungixolele. Lami ngumuntu ngiyaxolelwa empilweni umuntu uyayenza iphutha aphinde axolelwe. Okunye yabe ngathi uhlakaniphile kanti la usugqokwe yimimoya. Bengifuna ukutsho njalo ukuthi okunye wena wawuzenza ungani wena uhlakaniphile sibili. Kanti awuhlakaniphanga usuzokhela amalahle atshisayo. Kakhulu. Ya, wazikhanzinga ngamafutha akho. Ngoba engikufundile abantwana izihlobo zami akazifuni. Manje ungathi ungufaze nalo? Yeah, so isisifundo lami engisifundile empilweni ukuthi okunye uyahamba uhamba uhlangane lakho. Usitshela ukuthi hayi ngathatha sibili umfazi. Usitsho khonokho kunje so. Okuza kuhlukumezela izihlobo zakho zihlukumezeke abantu abakho bedubeke wena usaphila. So ukuthi umntwana edubeke usaphila kuyabe kukuhle? Hayi akukuhlanga mama. Angitsho? Akukuhlanga. Ya. Khathesi baphumile bonke umuzi ungowabo bawutshiya kwangena omunye umama. Khathesi umama lo sewutshiyile sekutshiyile wena futhi. Oseyisithutha ngubani? Yimi. Anti abantwana suyisithutha? Hey bo baba, lingazenzi abahlakaniphileyo. Ubona omunye umfazi engene kuphuma omunye umfazi kuyabe kumnandi. Hayi. Akumnandi mntanami. Akungekho mnandi. Akumnandi mntanami. Ngicela kungaphindi kube khona khonokho. Iqiniso. Anti khathesi ukuthi usuxolile. Yeah. Laye nangu ukuthi usexolile. Angitsho. Yeah. Ubuze ukuthi kasoze aphenduke futhi lumama. Nangu lo anti wakho uyakhuluma ukuthi hayi kasaphenduki. Hayi bebekhona. Bebekhona. Ngizamile ukuthi ngikhulumisane laye umna wami watsho ukuthi bhuti. Ya. Uhlupho nxa soluphume ezandleni zakho luvumele luhambe. Ehe. Lami ngavumela. La wavumela phela. Hayi nxa kuvumele konke lokhu siyabonga sibili. Ngoba even kokani uhlupho lwami ngangikwazi ukuzadlula mama. Yeah. Even abantwana bakwa-Israel ngithi baphumele Ehe, eGibhithe. eGibhithe. Ye, kwabathatha isikhathi. Yeah. Kodwa bagcina bephumile. Awu. Ye, lami ngidlulile kukho. La udlulile phela. Yeah, Ya ungaphindi mntanami. Ngiyakuzwisisa sibili ungaphindi. Ngoba ngifuna ngiphinde ngiphenduke lapha sokulokunye okuhluphayo. Yeah. Ngifuna ukubuya ngobuhle kuphela. Kakhulu. Sizojabula kuphela. Yeah. Ehe. Khangela umzukulu wami ukuthi secake njani. Wabuya lapha eyisidudla emuhle. Uyambona senjani sekhanya ngentamo. Ehe. So unini esekhona ngifuna ebuyele emzimbeni wakhe wona lwana wakudala owathi ebuya lapha eyiwo wona. Kakhulu. Yeah. Hayi ngiyaxolisa ngacela yini ungasikhaya ngixoxela nje. Ye hayi. Ungaxoxa la baba. So hayi kusho ukuthi Ikuphonga ubonisa. ye hayi mina sembuyela baba. Kulungile. Ye. Selibuyela mama. Ye sembuyela. Sembuyela. Thini ngikhiphe igeti. Kulungile. Hayi kulungile mntanami njengoba usaqoqa uzasithola. Hayi kulungile. Ye. Ngalithola khona. Ye Hayi, kulungile, sizakumelela khonapha mama. phandle. Kulungile, mama. Kulungile mama. Ah. Lesi simo esikhona nkosikazi. Kodwa shuwa sasikha. Uzungenza uhluko olungaka. Khathesi sokumele ukuthi umntwana kube nguye osihlanganisayo. Umntwana uyacela ukuthi ezinye izinto uyazenza but umntwana azwe ubuhlungu. Umntwana ubephila impilo ebuhlungu angifuni ukuthi ngikhulume amanga. Uzubona ukuthi umntwana uyakhala inyemba waze wambuzwa lapha umntwana hlezi phansi waze wathi baba lo mama labangani. Ngathi hayi okunye amaphutha abakini. Then into yakhona yangithinta isikhathi eside kodwa-ke Yazi into le yangihlukumeza. Ngangihlala ngahlalanga ngilala ngalalanga yazi ngicabanga ukuthi ngishiya umuzi wami. Kungena omunye umuntu. Ongena njengenyoka nje engena emlindini kuphela othola umlindi ugubhiwe wona utshelela ungene. La uvumela usithi kahambe. Namhlanje sekuyindlela yangikhona le ukuthi ngiphenduke ngiphendukiswa ngumntwana. Isicelo sami nkosikazi ngicela ukuthi okwenzakalayo ngamaphutha wonke umuntu ulamaphutha emhlabeni akula muntu ongaxolelwayo emhlabeni. So kuyabe lami ngenza ngisithi ngihlakaniphile ngiyaxolisa. Kodwa La phela, ungixolele lami Ukuxolisa ngikuxolele. phela ngeke kuphele ngomlomo sasikhaya ngoba ngibe luhlazo la. Lokho ngiyakwazi phela. Kambe iminyaka emibili. Kodwa uyakwazi into eyenzakala anti abantu sometimes into iyayenzakala. Nami ngiyabe sengigqokwe lidimoni. Omunye umuntu uyacupha unyawo lwami afake isichitho. Kuthiwa ahlukane nomfazi wakho. Ngoba Noma kunjalo sasikhaya. iminyaka lo wahamba ngakhangela indlu lokhu isamile ayikayakhiwe. Noma kunjalo. Sasile progress ukuthi sifuna ukwakha sivuse umuzi lo. Abantu benjani basichitha. Vele lalingayakha njani into engeyami? Lo wena lo. Ngitsho wayekhona. ngilawe. Into le ichitheke ngilawe. Ngikhulumela ukuthi lapho ugcine khona lokho kuyikhona lokho kusamile. Kodwa nje lathi lingikhipha lathi wena usuthole ozayenza kahle ozayenza ngcono. Ikungazi shuwa lokho ikungazi. Yikho ngitsho ukuthi okunye uyakuyisiphukuphuku esingakwazi. Kodwa ke hayi Yabo. njengoba utshilo Ngiyaxolisa. kodwa ngeke ngivume uxolo lomlomo. Lami bengifuna ukuthi ngibhadale. Kodwa ngizakubhadala njengoba uyabona ukuthi izimo zinjani. Khonapho uqe ngitsho ukuthi khonapho uhambe le mali. Mina angila senti. Khathesi nxa singafuna ukuthi sikubeke ngicela ukuthi Ngoba phela uzoyenza kanjalo sasikhanga uxolele. Abuye futhi. Hayi. Kumbe kubuye omunye Umuntu futhi. lwana ufike wanyatha enyathela Ngoba mina inhliziyo khanya yami. ngathi lapha Ngikutshela ekhaya okwami yikuvuselela ngiyenze kahle uthathe omunye. iqiniso. Hayi. Amandlani ngasabonakali. Nkosikazi ngicela ungixolele. Ngicela inhliziyo yakho ixolele. Ngisesenguye lwana usasikhawa omaziyo, olungileyo, oxolelayo, olothando, olomusa, ohlekayo. Lapha bengithole isilima, bengithole isihogo bengisitsha. Utshela ukuthi umama lwana inhliziyo yami ithi kutshele. uNkulunkulu uyaphendula ngoba lami bengikhala belingeke vele lihlale mnandi ngendlela lami elangisusa ngakhona Yikho ngoba- kodwa ke kungasenani sikhangele phambili njengoba usikhase ekhulile Yeah. laye efisile ukuthi sibuyele la Sibe ndawonye. nami ngizakuxolela Yeah. siqale khonapho esiqala khona Impilo enje. elayizolo siyeke njalo Ngiyaxola, ngiyabonga mfazi wami, ngiyabonga, ngiyakubonga. Ngangixolela lami anti yabona ukuthi ngeke ngiphinde ngenze iphutha empilweni yami. Sokuyinjabulo lami kuyangijabulisa. Ngiyakuxolela lawe ungixolela. Zonga ziyaduma, wesilwane sigwinya amadoda.